Ah, ya dah, kapan lah aku makan lemak. Tahu tempe terus ada kerupuknya juga. Mak, ada lauk lain dak, Mak? Ngapo, Nak? Oi, dah. Ini nah, Mak, katek lauk lain apo? Malah pulo tahu tempe terus. Ai, kau ni jadilah pulo besokor, masih bisa banyak makan. Makanlah situ. Ai, pindang pula ini. Ai, lemak ni ancaknyo pindang ini. Lemak pindang kian ini. A few moments later. Nah, ngapo, Kak? Parkir, Rul, 2000. Rasoku tadi kamu dak katek. Raso kakak bae. Katek duit kecik, Kak. Gesek biso gitu. Gesek biso gitu. I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on it. Bruh. Ai, lah pulo lah siang ini main game bae. Berejo sana nak nyari gawe apo? Main game bae. Bangun lah pulo lah siang ini nih. Ah, beresi kamar tu. Ai, apo lah umak ini? Lesu aku ni, Mak. Salah lesu, lesu. Galak aku cari dari kakak kau kalau dak gawe. Bangun lah. Ah, siang ini. Bruh. You have slain an enemy. Double kill. Gilo, agaknyo cewek ini. Ado dak kawan kau yang bagaknyo cak ini? Ado, banyak. Ngapo? Kenal yo. Minta no WA-nyo. Eh, dak usah. Dak cocok samo kau, lanang buntu cak kau. Buntu cak kau. Woi, kau ni masih dak berubah jugo. Makan lemak, dak dapat gaji puto, begawe dak galak, cek dak, mati nak masuk surga pulo. Kau kira dak dalam? Iyo, Mak. Ini lah aku lagi nyari jugo lah di internet, Mak. Iyo, nak belajar. Mati nak masuk surga pulo. Kau kira dak dalam? Jangan lupa subscribe channel kita ya, di Nyenyes Palembang.